In the heart of Karnataka, where the horizon meets the rolling hills, lies a hidden gem of unparalleled beauty and tranquility. Welcome to the enchanting Chikmagalur Ghats, a haven of natural splendor and serene landscapes that captivate the soul. Chikmagalur, often referred to as the coffee land of Karnataka, is renowned for its lush coffee plantations that stretch as far as the eye can see. The invigorating aroma of coffee fills the air, enticing visitors from around the world. Ghats are part of the larger Western Ghats, a UNESCO World Heritage Site. These mountains are not just a visual treat, but also a biodiversity hotspot. The dense forests are home to an array of flora and fauna, making it a paradise for nature enthusiasts and wildlife lovers. $150. A few moments later. ರೆಕಾರ್ಡಿಂಗ್ ಆಗಿತ್ತು. ಲಡ್ಡು ಮುತ್ಯನ ಅವತಾರ ಈಗಿನ ಸಂಚಾರಿ ದೇವರ. ಓಡ್ರೋ ಇದು ಸರ್ಜಾಡ್ಡ, ಓಡ್ರೋ ಇದು ಸರ್ಜಾಡ್ಡ. Oh my God! Wow! Oh my God! हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? ಹೇಳಿ ನಿಂದು ಹೇಳಿ, ನಿನ್ ಪೇನ್ ಏನೈತಿ ಹೇಳಿ. ಕರಿ ಕಡೆ ಹೊಂಟದ ನಿನ್ ಕಡೆ. ಮಹೇಂದ್ರ ಗಾಟ್ ನ್ಯೂ ಫ್ರೆಂಡ್ ಇನ್ ಯಾವ ಊರಿದ? ಯಾವ್ರು? ಬೆಟ್ಟ ಬೇರೇಶ್ವರ. ನಮ್ಮ ಹೊಟ್ಟೆ ಎಷ್ಟು ಉರ್ಸ್ತಾವ್ರೋ ಆ ಭಗವತ್ನ ನೋಡಿದ್ರೆ ಸರು ನಾಷ್ಟ ಮಾಡ್ಬೇಕು. ನಾನು ಒಬ್ರಿಗೆ ಅನ್ಯಾಯ ಮಾಡಿಲ್ಲಣ್ಣ. ನಿಲ್ಸು. ಇವನೇನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾನಿಲ್ಲಿ? ಇದೆ, ಇಲ್ಲೊಂದು ಸಮಸ್ಯೆ ಖಂಡಿತ ಇದೆ. ಈ ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ತಿಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಮನೇಲಿ ಬೇರೆ ಏನ್ ಕೆಲಸ ಇರಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗೋ ಬರೋರ್ನೆಲ್ಲ ತರಲೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಪೋಸ್ ಕೊಡ್ತಿರ್ತಾರೆ ಬಡ್ಡಿ ಮಕ್ಕಳು. ನಾಗರವ ಇದೇನಕ್ಕೋ